wants to lift Christians into being principals, into being leaders, even nasemsebenzini babe manager, nasemsebenzini babe into ephakeme. Ah, umuntu angabe artisan akasafuni ukuze esontweni. Umuntu angaba manager, sheriff akaseze esontweni. Ungabaleka esontweni usheriff. Asiqhubekeni. Mase ngiyakubaseleka manje. So now God is giving us what we call a governmental influence, governmental prophetic influence. Not merely congregational influence. You see, there are people, when they enter church, I'm telling you, they can influence the whole church into prayer, into fasting, into prayer. Labantu abafika esontweni, isonto bayakhona ukulibamba, but on burning matters, they are not found. On matters that are affecting the nation, they are not people of impact there. But esontweni kuthiwa kuthiwa abathakathi bangu-number one. Bathiwa kuzilelwa abathakathi bangu-number one. Bible ithi in the book of Ezra, Ezra read the law and he told the whole nation of Israel for fasting and prayer because there was a crisis in the nation, not a crisis in the church. That's the reason why God said the church is not a building, but the church is ecclesia, the called out ones. Are you called out? Isaiah 42 verse number 1 and 2. Lithi, You are my servant. You are my in this seventh dimension, Elohim wants to shape the justice system of our country, the structures of our country, the outcomes of nations. God wants to put these things in the hands of Christians. But because Christians are not faithful in living for God, how will they be faithful in the government? If Christians are not faithful with finances in a church, sikhuluma ngama-thousand here, how much more ngama-billions? If you're not faithful ngama-thousand, ngama-hundred, uyaba faithful njani ngama-billion? You understand ukuthi uNkulunkulu bese uthi, "Ah, usengekho engingamphakamisa." Sithandaze kwemsebenzini ungapromothwa, uqualify, isikhundla sithathwa umuntu angaphandle. Le nto bekathe balungisa isikhundla internal, isithembiso, but ngoba kunawo bakwazi ucorrupt, but angeke simfake lo, yena uyaqualify, balanda umuntu wangaphandle omncane nakuwe, kube uwe omfundisayo because you are corrupt. I'm a prophet who tells people the truth because I'm no longer alive, I'm dead. Dead to attention, mina. Dead. Somebody was fighting me and they told me I'm a monster and I'm a beast. And I told them that Genesis chapter number 6, actually Genesis chapter number 1 and chapter number 2 said on the sixth day, my God created beasts. I'm above beasts. If you're a beast, you are under me. Monsters don't scare me. I am a God. I am a God. I'm a son of God. You can be a beast all you want. Ah, I move and weave up into a level of a God. And I remind you, I can crush you in a second. You can go to the sea, yolanda imimoya mama yangenelana lento leyo. Leviathan knows me. Leviathan uyazi ngoba ungaphansi kweenyawo zami. Ah, bekho abantu bami la. ULeviathan wanikeza amagunya okuhamba olwandle according to Psalms 104. Uyasazi thina ngoba masolanda amaKristu awavalele sivele siwatshele, "Step aside, we need this woman, step aside." Yeah, baba, basazi thina in the realms of the spirit. That is why we're hated the way we're hated. That is why bantu they are putting money on our heads, but they can't find us. We hide on plain sight because we are gods on earth. We are gods on earth. Look at you. You fear monsters. I don't fear any monster. Angesabi monster mina, noma ungaze wenzeni, noma ungaze kuthiwa lona kukudu lenyanga lonjani, noma ngangena sontweni ngiyaliprofetha, mangiqeda ukuliprofetha ngilifake ifire liwe lisukume, ngiphinde ngithi, "Help the up, help the up." Bangafuni ukuthi awele la sontweni, kuyoze kwehle ama-tithes akhe, ngifake umlilo asha sendlini, asha sendlini, aphalaza ahude, aphalaza ahude, aphalaza ahude, ngithi, "Ehe, umfana ungenzeni?" Ngimfake ifire, ngimfake ini? Fire. Number two, God is a second realm. God wants to take us into the realm of prophetic intelligence and divine technology. You see, if you have not noticed, our world is now in the digital world. So if we can't control the continent of the digital world, we are in a crisis as people of God. So we must control even people on social media. That is why we have snippets of the videos that we take here, then we post them online. Why are we doing that? We are doing that so that we control even people on social media. The Spirit is releasing new technologies of hearing, of seeing, of interpreting and legislating. You see, some people don't understand this. You see, ngeke uzwe ngendlela owawuzwa ngayo 10 years ago manje. Indlela owawuzwa ngayo 10 years ago, usafuna ukuthi simphindele kawu-4. This is the prophetic. Do you know what is the prophetic? The P is for power, the R is for restoration, the O is for openings and opportunities, the other P is for principle, the H is for the heights of heaven, the E is for the enlightenment, the T is for test and trials and trial, what do you call this? Test, trials and tribulation that comes with the prophetic office. If you think we're going to do that right now, you're in the wrong church. Please find another one. As soon as possible. Find another. Find another one. No, we are not behind. Awasho omunye, hamfundisi wayesikhokhisa manje ngoba phela freely given, free you must give. Ngaye ngabathandazela abantu ngaba-prophet for free, ufike sekulate manje. Bengisahamba ngey'nyawo, five aside. Bengisahamba ngey'nyawo, manje ngine-petrol, funa ngisuka Witbank ngize la for ini ngiyowetha ngani ke manje? Bangihamba lo ngihamba ngomoya ongcwele, ngishaya amathangisi indlela yonke, manje ngingaphelelwa upetrol. Baba hamba nami, baba hamba nami, baba hamba nje. Ngiyopaka endleleni ley'poke ebengizishaya lapho la, ngithole lapha endleleni sikufakele ipetrol noma sikushisa. Ngiyosengenza njani? Sengidibana ney'nyanga zena enginikhulule kuzo phela. Asikufakele ipetrol noma sikushise. Iphi fire manje? Ngoba una petrol la endleleni. Nikhona kodwa ngenza kwena. That's God. New technologies of hearing and interpreting. Kunendlela ofuna uku-interprete ngayo izinto manje. Ayisafana nendlela yakudala. I always tell you ukuthi mawuphupha inja manje akusafana nakudala. Inja amaphoyisa afuna namaphoyisa kuwe. Afuna namaphoyisa kuwe because inja yayimaphoyisa ngesikhathi se-apartheid. Manje inja can be domesticated. So inja manje asasimaphoyisa, they can mean other things. Traits, behaviors, tendencies. They can mean something like that. Bible ithi inja iyabuyela emahlanzeni abani. Ah, so there is a habit you are returning to now. So when you are interpreting inja njengamapholisa usenkingeni. You are still behind on the lesson. Syllabus kushile. And usengozini ngoba kufundisa student teacher uhamba nabahambayo. Asiqhubeke, asiqhubeke, asiqhubeke. Prophets are accessing revelatory technologies beyond classic visions. Beyond classic visions. Umuntu usafuna ukubona intaba, uyazibambelela. Do you know that nowadays, in the old days, you were supposed to be in deep sleep? Deep. Kungikhanda ubona. Manje uthi uvala amehlo, ubona into wavula yebo. Yini manje le? What am I seeing? Because right now the atmosphere is sensitive and you're working with the prophet. Uthi uvala amehlo uthatha isithongwana, ungene ubone 10 years wempilo yakho, phaphame after 5 minutes hayibo. Kanti ngilele isikhathi esingakanani sengibonakala. Uqeda ukungena ubona manje. Uqeda ukungena ubona manje. Why? Because God is giving us access to revelatory technologies beyond classic vision. What do we mean by that? Prophetic algorithms. Prophetic algorithm. Atmospheric reading. Atmospheric reading. You enter a place. In those days, wawumele uthandaze indlela yonke. Rabababababababa. Now ufike ke ngikhanda uzwa. Right now in an atmosphere, things you are missing in prayer. Mawungena kule atmosphere, uzwe information ithi shh, bengihleka nabantu sewuthulile manje. Baba ngale senginani now nama mood swings. I have received something. I have read the atmosphere. It's what we call atmospheric reading. So now I meet a person, everyone is happy to meet them. But when they show up, I no longer see a person. I now see a tiger. And I'm like, "What is this?" Lo muntu umuntu kodwa mina ngimbona uyitiger bahleka nayo. And then I'm looking the people abathintayo. It's like the people are changing into being like this person. Makeza kimi athi uyaqhawula ngithi hayi ake ngikuqhawule out senze so. Ngishaye ngengcosa. Athi kwenzakaleni hayi mina ngibavusela so abantu. Ngani baba ngiyabona ukuthi mawubathinta abantu bafana nawe ubafakela umoya wakho. You have read the atmosphere. That's how God operates now. Destiny codes. Nakunye akwenza ubaba manje nakashifta the prophetic, he's giving us destiny code. Mina ngeke ngiyenze into engeke ngisize mina. I think you've noticed that. Mina, I say something and I do something that is a call towards my destiny and the people I'm leading. Even when I'm prophesying you, I give you destiny codes. Destiny. That's God. Lineage side. Lineage side. See, sometimes siyaprofetha abantu like the woman ebekahlele ngapha. Sathi ubani uzilo, ubani lo, wathi akabazi. Sathi siletha legama lesibili, wathi hayibo, ngiyabazi now. That's a lineage side. Yeah, that's a lineage side. You see now that you can enter in the prophetic and understand ukuthi aba powerful akusibako bakibo baba, bakibo mama aba powerful. Ubona kamoya bakibo baba bekho powerful, aba powerful bakibo bani, bakibo mama. Some will enter in the spirit. Bantu abathandazayo abakunikeza amandla, i-lineage yakho. The reason was i-lineage yakho, i-genealogy yakho, i-family tree yakho. Ubona ukuthi ah, la mandla enginawo akaqhamuki from the women part, aqhamuka from the male part. That is why when you start the book of Matthew, utshelwa nge-lineage kaJesu. Angisho ma, it's the lineage side. God will give you a lineage side this season in the name of nako kunye financial prophetic intelligence. You see now, money is not just a medium of exchange. Ah, money is a gauge of your value, even in the spirit. Even in the spirit, there are things you can't see because you are broke. Ha, mina ngesabani, ngiyatshela kunento ongayiphuphi nokuyiphupha ngoba unamali. You think that rich people dream like us? Hayi, abekho ngabakwata. Ukanti abantu aba-rich baphupha njengawe ugijima kangaka emaphusheni? Do you think they run the way you run in your dreams? Do you think rich people, they dream the way ophupha ngabe? You are lying to yourself. Rich people have different dreams than you. Why? They have entered another dimension in the spirit. So even money will give you access to certain dreams in the spirit. Can you imagine the man by the name of Nebuchadnezzar in the book of Daniel chapter number 2? Uyalizwa iphupho abanalo. Wazibona ayini anjengesikhwaga esikhulu stage. Wazibona wenza njani? Why wena uzibona usethuneni? Because we don't have money. Maphupho ethi ngiphuphe ngifile, ngiphupha ngixoshwa umthakathi, bengilunywa izinyoka, bekuneyiqoqo kami. But a rich person had a dream, and the dream abanayo, it was about them growing in stature and in power. So there is a level of money you have to be in, financial prophetic intelligence, ukwazi ukuphatha imali, because now if ungakwazi ukuphatha imali, uyohlezi stressed. Imali, iBhayibheli encwadini ye-Ecclesiastes lithi impendulo yakho konke ngaphansi komthunzi wani wena. So if you don't have money, awuna impendulo. Ngakho uma ukhuluma uhluphekile, bathi thula wena sihlongonyana, thula, awunamali, because imali yenza abantu bakhulume, imali yenza abantu bakuzwe, imali yenza abantu bakurespect, because it is a scarce commodity. Kuhard ukuthi umuntu abe nayo. Mawunayo ke, they respect you. Kunamadimoni, I don't like going this far, kunamadimoni angahlali kubantu abanemali. You see now, if you enter a service and then there are rich people in the house, kunuka ama-cologne left, right, and center, your Louis Vuitton imagination, your Ombre leather on the other side, your Ispahana on the other. Uyazi ukuthi kuphakama nje amanye amasenti la ngaphakathi la. Akusinto zabo 350 lezi. Kuyasetshenzwa labo Monaco, Momontaco Blanco, banuka la ngaphakathi kule building, o Versace bala kule building. Masithi fire oshayo siyamazi. Oshayo siyama aba-rich babona bamile, so but ah, nkosi yami, thina sihlala nabo la sibe khona, ngiyasha ngiyasha, lamadimoni ashesha mbone nomuntu ohluphekayo, because money, iBhayibheli lithi isihlangu, money is a shield. That is why Christians were taught not to preach about money, not to talk about money. Okhuluma ngemali, umfundisi olahlekile, umfundisi othwele. Why? They want you to be powerless, because when you are powerless, you are dependent and not independent. It's hard to think for yourself when you are poor, because what you are thinking about is the next meal. Bekho ngapha ngapha. When you don't have money, you are thinking about what bills, eh? Regulations of this, abasangivumela ukuthi ngingene la. Uyazi uma ungena emalini endawo ongangeni kuyo, uthi uma uvela nje bathi le dress code disqualifies you, don't come here, sifuna i-silhouette eso, sifuna i-dress code eso. No, this gala dinner, i-dress code yakhona is this one. Ubathi uyabuka, but let's go vintage. Wena iy'mpahla zakho ziyi-vintage nje zona, zindala zona, wazithatha lapha kadobha phansi, ziyi-vintage kwazona, but we want vintage. Uthi uma uthi uvela le, bathi no, amani kind of vintage. But 17,000. Uthi kanti le vintage endikhuluma ngayo yile, because you don't qualify to step in. Money gives you access, money gives you a voice, money makes you to stand up. Kune-glow eza ngoba unemali. I understand nina nithanda ukuthi masithi kune-glow eza ngoba uyashumayela. Kune-glow, baba, eza ngokuthi unani? Unemali. Imagine Zachariah or Zakewu ya Zakewu, Zacchaeus. Babethi uhamba esihlahleni, wathi Jesu, "Kunuka imali la, ngiyodla kakho." Abekho labantu, unabantu uJesu left, right and center, bangapha nangapha. Kuvela indoda igibela isihlahla, uJesu wathi, "Kunuka imali la, Zakewu, Zakewu, ngiyodla." Hawu, mase kunabantu la, there are people here, but what Jesu, "Ngiyodla," because he knew that he had the power and the capacity to host the 170 disciples of Jesus. He had the right space to protect him because he was a very diplomatic guest. He can host him. Yo! Mfundisi, awusingani kakho, can you host me? Woza mfundisi kakho, can you kami? Can you host me? Makumele ngize kakho, yabo seyinkinga. Naso, hayi mfundisi, unganaki nje, hayi unganaki nje, hayi bantwana, mfundisi, ha uyakhaza. Yabo seyakhaza. Ha mfundisi, ungahlala lana, ulethe iplate, unganaki mfundisi, uyazi nawe nje. Yabo uthi uyakhaza. Se ukuza kwami kakho sekungathi threat manje. Sekungathi threat. Yabo ukuthi that is why we don't go to people's houses, ngoba angifuni mina ukukulimaza. Yabo nasengifika ngishumayela ngapha, ngithi ngahlala komnye usho wami. Usho wami bangihlalisa kwelinye isofa, we bengimsaphi, kodwa nangisiyakho balethela enye iplate, we elami thube lesonto manje. You understand? That is why we don't go to people's houses. We send angels and other pastors to go there, because you can be comfortable makuza bobaba uSibiya, ubaba uMabuza, beza kakho nabomama besonto, uba comfortable ukuthi, "Hawu, baba uSibiya, sihlupheka nawo laphola, nawe uyakwazi ukuhlupheka, hlala lana nami ngihlale lana, sithandazeni baba uSibiya, sithandaze baba uSibiya, uyakwazi ukuhlupheka kwethu, na uthetha lana, uyahamba baba uSibiya, now comfortable." Next day ubuye esontweni, bathandazile bazalwane kami. But makuza mina, "Bengicela ungiboleke iy'puni zakho, bengicela amaplate akho, mana le couch umfundisi, ngiyahlala kuleli, bantwana sebangizonda ngingakafiki, akahlali ngani yena noma ngahlala, hawu ngeke mfundisi, ngeke ngimnikeze ngale plate, sekuyothenga iplate, sengikufaka enkingeni." That is why he chose Zacchaeus, because Zacchaeus could host him. Ask yourself, Zacchaeus was not a Christian. Zacchaeus was not a Christian and Zacchaeus was a sinner. Zacchaeus bekakruka abantu, kodwa uJesu wahamba wadla naye. The ability to host a great king, not just a king of kings, a lord, a god at your house. Money gives you that power to do that. Money gives you that power to do that. Hosting even a god in a mortal form. Zacchaeus did that. He didn't pray for it. He didn't give for it. It happened. He showed up and was chosen. Then ask yourself, why is it that when we talk about prosperity and codes to generate wealth and money, bazalwane bayakwata esontweni? Manje uyasiklasa ngoba thina sihluphekile, manje uhlekisa. Angihlekisi ngawe. I'm shifting you from that level to a higher level. What you're not informed about will never transform you. Ngeke ibe part of your life lento if you have not seen it and you are not told about it. And we bring scripture and we tell you there are people who did this. Imagine that woman ekuthiwa nakahleli kuleya ndlu, uJesu weza wazombamba, wakhala, wageza, wasula inyawo zaJesu ngey'nwele zakhe. But she broke her alabaster. Do you know what that means? You see, le scent angena ngayo lo sisi yabenza bamvulela, le perfume yabenza. She had a certain level of money yamenza ukuthi, uyazi, unomuntu onahle eceleni kwakho, ibe lokuthi hayi kakhulu nje thu, usho ukuthi yabona le imnandi, imnandi. Kwenze kanjalo kulo sisi. There was a crowd outside, but this woman who broke her alabaster box, an alabaster bottle, wavunyelwa ngoba le ndlela ebekade anuka ngayo yayivuma ukuthi angenza njani. Oh, ngisize Nkosi, size Nkosi. I don't want to show up to people bathi nginuka inhlupheko. I don't want to show up to people but woo, nango lozingozi unebhadi lo uvela wena. Mawuvela abantu banyekula umlomo, mawuvela baqanuka, mawuvela sibuze, what is wrong? There is a scent that doesn't allow you to enter certain rooms. Fix that scent of God. I'm tired of entering rooms and bantu babona isigebengu, babona umthakatha, bantu babona umuntu abangamnyathela. This woman was allowed. She was even defended by Jesus. Kodwa uJesu ningamthinti, wayenimjaja because the level ebekahamba kuyo, impahla ebekayigqokile, inwele zakhe. Do you know, Sithembiso, how long the hair has to be able ukuyisebenzisa ukusula? So kuthi nasikhuluma ngelanguage yamanje, Gugu, i-frontal eyayithinta la, uyangizwa mona? That's how long iy'nwele zalo sisi zazingakhona. And ngalesa sikhathi litshe kwakungenama-frontal, so ukuthi she had money to grow hair, nurture hair to the level yokuthi azikho thin, akusi-soft and free. Khona phela into azibona zi-soft and free, zikhona zona zinde kodwa ubona ngale. They were thick enough to even wipe the feet of Jesus. Help me, Jesus. Help me, Jesus. Help me. Help me, Jesus. Khathele ukuhlupheka. Usitshele lento leyo. Help me, Jesus. Makukhulunywa ngemali ngingakwati, makukhulunywa ngempumelelo ungakwati, but ingi-excite lento, ingijabulise lento in the name of Daniel 2 verse number 2. Daniel revealed deep and secret things known and knows what is in darkness. Wakhomba ukuthi I know what is in darkness. Wakureveal uDaniel. Be that person. And don't only reveal about situations of people, also reveal about wealth. I told people engisebenza nabo ngathi, this is our tender, this is ours. Loko kwami lokho, loko kwethu lokho. Athi, hayi mfundisi, we don't have the power to do this. Ngathi, we are taking this. We don't have the people. Ngathi, we are taking this. We will work on it. I don't know how, I don't know when, but loko kwethu lokho. We are working on it right now. Mangibona ngibe successful, angithwalanga. Ingani? Ngoba ngiyayibona into yami and ngiyayibona into enemali. Ngiyayibona ukuthi lento le izosinikeza imali enough ukuthi singaphinde sihlupheke, ngoba kubuhlungu ba umfundisi ohluphekayo. Angishumayela ukuthi manje banikele, ngithenga ibhaba or umrava ne-atchar, ngihambe ngiyolala nesikwiza, ngibhodle, ngilungise enye ishumayelo yomnikelo weraba, womrava, isithasco, hayi, ne-albani. Sengishumayela lifanele ngilale ngidlile nje le tin, nkosi yami, le fish lapha, ngilithi ngilale ngidlile, sengishumayelela kona lokho. Mangibona abazalwane bangaka nje esontweni, ngiyasho ngithi, we, bazonikela malini lapha? Oh, ngalamba ke kule viki, ngalamba. I hate ukuba umfundisi who is dependent on offering. Ayikho into engilimaza njengaloo nto leyo, ngoba bazalwa noma yile bafundisi bese banihambele emakhaya, buya phela. Why uhamba? Ngoba uyabala ukuthi le R10 yakhe ngayo iyabhalansisa manje. Buya kani umbona ukuthi ngaxoshwa uwe nje esontweni. Hayi, ungakhathazeki, uyabazi mos abantu ubala R10, uyabazi ma, hayi ukuthi uyakuthanda, hayi kunawuthi uyabuya, phinda ngembola, phinda kulande futhi. Ayincese, uyazi mos nawe lento yokushumayela injalo. Bengichaza bosibani ila bakulandelela, kodwa balandelela R10, hayi ngoba balandelela ukukhula kwabo. I don't want to be that pastor. Ngiyangizwa mos? I don't want to be that. Number 3, realms of the prophetic entrepreneurship. I know abantu abayithanda lento. Ngifuna ukuyosebenza mayini. Entrepreneurship. God wants us to be entrepreneurs, business people. I asked another one here, bekumela ngathi ufuna ukuba yini? Wathi, I want to do business. What kind of business? Sometimes ngifuna ngisheshe udabuke mina. What kind of, if you want to do business, which kind? What kind? Business lengaka. Ufuna ukwenza li? Akazi. Yabo ukuthi sometimes we say things to pass for people passively, and then you find someone like me who will say, I have a mantle of gold and business. I'm good with economics. Can we help you? What kind of business? Where? Seyiphelele impendulo yakhe manje. Ayisayindawo. Ask yourself this question. If you were meeting Jesus today and he asked you, what kind of business can I put you in? Ungathini? You know what? You must write these things down. Manje nemisebenzi ngifuna ukuba i-cashier, omunye uthi ngicela umthandazo mfundisi, ngifuna ukusebenza eShoprite. Ngathi anginalo ugqobo lase-Shoprite. Ukwatile, ungiblockile. I'm telling you, ngitshela mfundisi ngifuna ukusebenza eShoprite, ngathi anginalo ugqobo lase-Shoprite. I'm not saying mawusebenza eShoprite u wrong, but mina angina. Can we plan something else? Ngoba abase-Shoprite beza kimi. But mfundisi angisafuna ukusebenza la. I want to go. Shothi nawe ngizokufaka lapha next month. Mfundisi le mali ngihola incane. Ngifuna kuyasebenza kodwa I'm wasting my time. So we must aim for something too high so that when you fall on something. Wena savele iphupho lakho kula. La khona nawe wena ti ti manje uthekile expiry date la, uyazi ukuthi kune sale yalokho, uyazi kune sale mawuthatha 2 wehla nga 10 rand, unalo ikhadi, Smart Shop, Smart Shop. Ufuna kuba kule nto leyo wena manje. Yabo, I'm not saying people are working there, they are down. I'm not, I'm saying, but let's pray for something big. So, kufane lokho kube i-second option. Kube i-second option. Hayi ukuthi vele sewuvele uyobangisa abanye abantu. You are a grace child of God. You can be in business. You can be in. Le apula lami leli. So sifuna sale sihamba. Okay, now, prophets are evolving from depending on offering to owning system. To owning, ask yourself, what do you own? What am I owning? Yabona mandiya, unothi uyakhuluma, uyazi ukuthi le ndlu ohlala kuyo eyami. Uzibuze kanjani manje? Uthi wena ubuka amaphepha eyakhe. Athi uyazi ukuthi lesitolo renta kuso esami. They own stuff. Uyazi ukuthi lama taxi lawo hamba ngawo awami. Utshela nje asiwakho, siyawazi amaseko, ukuthi ukhuluma namaseko, athi maseko mana ukuthi ngeni understand, bengidinga imali yo manje uye bekade na maseko uvezwe yena as a front kune Ahmed emva kwakhe. That is why most of these people have power to speak, ngoba nawuthi ubuza ne Shoprite le you save kuthi kunobani emva kwayo ya, hamba phela uyobuza, research who is behind iShoprite ne Super Spa. Now behind you save Shoprite ne Super Spa, not Spa but Super Spa. Uyibuza ukuthi ubani behind, ehe, mawuthi uyasheka, hawu, nasilevu esikhulu, hayibo, kahle uMasango ngeke abe nesilevu esika ubani lo? Mawuthi uyazuma, hayibo, labantu are behind this yilaba, wena laba othi ba own isiphaza. Some of them are there, they are down there, but some of them are in the highest offices and ranks because we are praying for ukuyosebenza. We choose to be slaves of other people than to be entrepreneurs because we can't handle the stress that comes with being an entrepreneur. So the mantle of Joseph and Daniel will not fall upon us and unto our hands. Why? Engehli ngoba sesaba umsindo, sidla iprofit. Umzalwane lo ngamfayine khona omunye ngathi ngiyanibuza la ku prayer line, nganibuka ngambuza umuntu, ngathi ufuna ini, ngathi ufuna ini, ufuna, ngathi umuntu ngambuza wathi ufuna ukwenza yini, ngasho ukuthi ish, le mali ngangiyamnika. Kodwa mangibuka lesisu sakhe lo uzodla lo, yabona umbuka nomkhaba lo uyodla iprofit lo, angeke kulunge, ngiyesaba lo ngiyamnika imali, athi mfuna, uyabona ngachaza ngeke aseza nasesontweni, uyabona ngachaza. I would give the person the money to start the business, but ah, angiyiboni discipline kahle. Nangithi ngibuka esontweni kuza kangaki, uyeza ahlangeze, uyeza, ah, i-discipline angiyiboni. Nangibuka i-consistency, are they consistent when they are doing something? They are not consistent. Commitment ayikho. Phela siya-check-a before we invest on someone or invest on someone. Hathi mathi ngiyabuka, ah, la ngizokhala inyembezi, le mali yami iyahamba. Ngisho nababolekisa iy'mali banibuka vele, ningangibukaphi mina, nababolekisa imali banibuka, bathi aha, awulethi i-payslip yakho, bathi babuka i-payslip yakho wena mhla ka-3 imali ayisekho, hayi, lo ngeke ngikhokhelele, uzobaleka forever. Imali sithi siyabheka thina sibolekisana nemali ukuthi uyikhipha nini, makahola mhla ka-25, mhla ka-24 usuka sethilini, mayithe ngene nethi mayingena nje ulapha ku-ATM, mayingena nje uvela ayikhiphe same time, athi hayi, ngeke ngikunikeze imali, you don't qualify, you don't. Njalo ke now God gives power to create wealth. Deuteronomy 8 verse number 18, he gives power to create what? Wealth. Because the prophetic must have economic authority. People have power ukuwisa abantu, nonsense. I'm not saying it's wrong, but siyabawisa bavuke balambile. Okunye okubawisayo futhi indlala. Okubawisayo yini? It's because they are hungry. Anginyo umuntu olambile angawa vele. Some people are hungry, that's why they fall. It's because they are hungry. But God gives power to generate wealth. To generate what? Wealth. Why aren't we talking about the power to generate wealth? But we're talking about power to command demons. How about wealth? Don't you need power to command wealth? Awufuni wena ungena nje ube nemali. Kuthiwe ekhaya kini njengoba siya kuDecember manje uyofika emva kunabo bonke noma ufike kuqala, uwo uyobe ubhizi ngegceke, uyacenta, ulungisa idrati, uyaklina, so uwe ngoba vele awunamali, you can offer power. Lo onemali ke uyofika mhla ka-25 nakhona la kuboma-3 nakafika ihavali uyayirivesa, athi kuvulwe ngemva, bantwana bamjabulela. Wena uma ufika bathi, "Wo, sewufikile, okay." Umama uthe funa kuklinwe amathoyilethi bese klinwa namawindi ngoba yena usahamba uyalanda ukudla kwenhlangano. When you are cleaning everything, then someone who has money, which is the power. When I was wrong, umthanda, bakunomuntu ogulayo, fonelani uGugu, fonelani uGugu, eze uGugu. Baba, ngegama likaJesu uNkulunkulu kaprofethi, siyayixosha lento, iyahamba. Mase kuthiwa sihlanganise imali yenkomo, uGugu athi asivale namehlo. Sithandaze. Baba, siyazi ukuthi idimoni lemali liyayithatha imali, kodwa thinta inhliziyo sabo. Vele mabaqeda ihlangana imali. I don't want to be that person. Do you want to be that person? He gives us power to generate wealth. God wants you to be wealthy. God wants you to be successful. God wants you to be financially stable. I want to be financially stable. Tell yourself that. I want to be financially. I want to be financially. That's good. Ah, bangaqhubeka manje. Okunye seqhubeka ngako Wednesday. Hallelujah. It's up to you. Lokho esikufundisayo ungayishintsha impilo yakho. Lokho esikutshele kona ungayishintsha impilo yakho. When we meet on Wednesday, we'll talk about what is growing. What is growing. So that you know the prophetic, you understand the prophetic. Understand. Sesiphuma sihamba phi manje. Understand amo? So that the prophecies will then change to the level esesikuyo manje. Singaprofeti isidala sibe singene ku level entsha manje. So that siyaprofeta into endala ngoba nabantu abakhona, the mental capacity yabo vele isaselapho, isaselapho. Raise your right hand, say, "Father, help me."